Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja añí uggwá onorár bái kissú añárár hodún maa boinaindór loiyóre onorár muúntu nagiyí goi. Foóila sátor mazé itará hodún eçé dase hodún notún, ar hodún dase 2017 aiccé de íngila beçi ain. Ar yar baade itará hodún mane uggwá uggwá mosálla, uggwá uggwá mocóri, uggwá uggwá hombol, beca diyar íngila kissú zin notún aiccé itará beca beci important. Honó báiyaindóttu, honó bóinaindóttu zodi tarár siyáráre saiyóre ar itarálla kissú modot goríballa buliyóre beçi ainde aros gorér. Ar íngila fottí zone añárár maa bóinainde ki hoódde yían añára diyan dóriyóre bidiyó ígan fúranti foijjonto kúli saiyúm. Yar baade taráre uggwá uggwá mocóri, uggwá uggwá mosálla, uggwá uggwá hombol diba buli añárár torfóttu acá gorá zar. Hás gorí añárár maa bóinaindir zubanottún ekzon ekzon gorí añí onoráttu usá loiyúm. Yar baade itará ki hoódde yían ekkána gorí añára age fúni sai. Ó hála, tuáñttu keén óiye dé? Kiyólla tíaiyó dé? Nuaddúa fori nofarir, baade uggwá mocóri lager, hombol lager. Te bát hái nofarir, añára uggwá notún aiccé dé manúic. Te uggwá uggwá bati diyé, bati loi añára to ham noór. Íba áti nodile oulat di nofarir, oulat dile áti nodi nofarir, nomás fori nofarir, ebadot gori nofarir, Kuran Córif fori nofarir, hotá zai. Óla keén óiye dé hoón? Añáttu uggwá mocóri lager, uggwá hombol lager, uggwá mosálla lager de. Ar kissú bati zati tuáñr dite mone hoilé di fariba. Assalamu alaikum. Te uggwá mocóri, uggwá mosálla, baade ar uggwá fári tari. Mocóri, mosálla, hombol. Te hín lager de, ar kissú somosya óiye na. Añáttu, assalamu alaikum. Uggwá mocóri, hombol, hín, mosálla, bena ó hái, be Bormáttu aiccíl uti. Tóile añí yíanolla buli be fári mosálla, man mocóri. Assalamu alaikum. Añára boska bisaiyóre nomás foredde, bati yó nai, andáror mazé bát háir, mane mosálla, giya fári yó nai, mocóri yó nai, te uggwá mosálla nai. Te hínolla añára ki gorí tuáñrattú saájjo diya. Assalamu alaikum. Añára bát hái duk háir, mane fura bútore duk háir. Andáror mazé bati uggwá diyé diba, ehón hás no gorér. Añáttu hín lager de mocóri hombol. Assalamu alaikum. Añárattú uggwá mosálla nai, uggwá fári nai, uggwá hombol nai, uggwá mocóri nai, añárattú mocóri zorurot. Assalamu alaikum. Añárattú uggwá mocóri, uggwá mosálla, uggwá fári, ín jinis añárattú nai, añárattú ín dorhar, ín lager de. Onoráttu añára modot sair, onoráttu kúci lagile añára ín don, rahmot gorí. Assalamu alaikum. Añárattú uggwá fári, uggwá mocóri, uggwá hombol, uggwá mosálla, ín dorhar, ín nomás fori no farir. Añárattú kúci lagile añáráre ín kissú saájjo. Añára uggwá onottú fári sai, uggwá mosálla sai, onottú saájjo sai. Assalamu alaikum. Onottú añára saájjo, uggwá mocóri, mosálla, ar bati tati añárar di din ehón nosto ói giyé goi. Te enikka añárar modot goille bála óibo. Assalamu alaikum. Uggwá mocóri dibar, ar uggwá hombol, uggwá mosálla dibálla bóli Allah hukum óile diya foribo. Assalamu alaikum. Uggwá mosálla, uggwá mosálla, uggwá fári, hín bati dibálla, uggwá bati. Assalamu alaikum. Uggwá mosálla, uggwá mocóri, uggwá hombol, uggwá bati, uggwá fári, hín dibálla bóli bidecor mazé añáráre. Assalamu alaikum. Uggwá mocóri, uggwá hombol, ar uggwá fári. Assalamu alaikum. Uggwá mocóri, uggwá hombol, uggwá mosálla, uggwá fári, ar uggwá bati los ói giyé goi. Te bidecor mazé asé, taráttu añára Allar hukume modot saájjo gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onoráttu saájjo yián, uggwá mocóri, uggwá hombol, uggwá fári, ín saájjo. Assalamu alaikum. Añára bidecor báiyaindóttu modot saájjo, añárar uggwá mosálla, uggwá fári, uggwá mocóri, uggwá hombol. Ar zodi tuáñra kissú saájjo modot gorí faro de tákile, añár foronor fuain hodún asé, ínoré ekkána fonnar hóssa tóssa di faille behétor óibo báiyain. Assalamu alaikum. Hás gorí báiyain, ítara zubanottú ki hoiyé de yían fúinno né, toi hás gorí onorá ze zeddúr faro eddúr añárar boinaindóre, maa ókkolóre, onorá zeddúr faro eddúr modot goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar ítara becá bicí komzur manúic, becá bicí niroc, ar ítara becá bicí, yar baade ítara uggwá uggwá mocóri, uggwá uggwá hombol, uggwá uggwá mosálla, Tará bóle bossá becáiyore nomás foré, ar íngila mocóri beca diyar íngila taráttu zoruli óiye. Honó bái endilla zodi dito mone hoódde óile, sórasóri onorá aiyóre di faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.